એટલે કહેવાનો મતલબ કે મીડિયાની સામે આંકડા છુપાવવા માગે છે સરકાર, મીડિયાની સામે સરકાર આંકડા છુપાવવા मांगे છે। आधे पेशेंट तो घबरा के मर रहे हैं। एक वीआईपी ट्रीटमेंट अलग चल रहा है, आम लोगों की तो कोई वैल्यू नहीं है देश में, ठीक है ना, उनको तो मर ही जाना चाहिए देखा जाए तो। Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates. We are in the Ellis Bridge crematorium of Ahmedabad, and as you can see behind me, there's a body being cremated here. Another one is being prepared for cremation. Relatives here tell us that they've been waiting for 4 hours, some even as early as 1 in the afternoon, to get their loved ones cremated. Most of them are COVID patients. Some of them are also being cremated in an electronic CNG run crematorium. You can see the chimneys which are constantly running here. Relatives have complained that the authorities here are refusing to write COVID as a cause of death, and the authorities say that they've been asked by the seniors to not write COVID. Instead, the disease that they were suffering from as the cause of death here. Unofficially, from what we could gather, about 30 bodies are being burnt here, most of which come here in the morning. So you can imagine what the situation here must be like. There are 10 burial pits, and all of them are constantly running. The queue of relatives of dead bodies is not ending since 12th of this month here. वीएस स्मशान गृह में कोई लाकड़ा लाने वाला है नहीं, हम खुद लाकड़ा लेके आए। 2:30 बजे के हम आदमी को लेके आए थे, अभी हम खुद ने लाकड़ा उठा के अंतिम संस्कार किया है। कोई ध्यान देने वाला वर्ग नहीं है। इधर के कर्मचारी लोग ऐसा बोलते हैं, हमारे साहब का ऊपर से ऑर्डर है कि आप कारण में ऐसा लिखो कि मादगी से आदमी मर गया है, लेकिन आदमी मर गया है कोविड से, तो कोविड काय के लिए नहीं लिखवाते और मादगी लिखवाते हैं। सरकार आंकड़ा छुपाने की वजह कर रही है और इसके लिए कोविड की जगह मादगी का कारण लिखा रही है। मेरे अकेले को नहीं, जितने भी बॉडी इधर आती है कोविड की, सबके अंदर ऐसे मादगी लिखा रही है। इसका उसूल क्या है? 2:30-3 बजे से मैं वेट कर रहा था। पहले बोले इलेक्ट्रिक में बोले लंबी लाइन है, तो इलेक्ट्रिक के बाद में हम लकड़े पर आए, लकड़े पर भी बोले आदमी नहीं है, तो मैंने बोला चलो इलेक्ट्रिक में ले जाते हैं। तो फिर वो हाना करके बाद में लास्ट में हम लकड़े में लेके आए और 5 बजे मेरे अंतिम संस्कार करने में नंबर लगा। इधर कोई बंदा ही नहीं है काम करने वाला। हम अस्थि भी अभी खुद निकालने वाले हैं अंदर से, वो भी कोई काम करने वाला है नहीं अब। As the number of dead bodies being brought to crematoriums increases, the family members of the deceased have to wait in long queues for their turn. From the data collected from across 6 crematoriums and 2 burial grounds, the print found that over 230 people were cremated alone on the 16th of April, while data by the state government reflected that only 25 deaths in the city occurred that day. डेथ बॉडी के लिए भी एक वेटिंग चल रहा है वहाँ पर। अगर मान लो आपकी किसी नॉन की डेथ हो जाती है तो वहाँ एक टोकन दिया जाता है कि आपका 80वां नंबर है या 100 नंबर है, और फिर कहा जाता है आप 2.5 घंटे बाद 3 घंटे बाद आइए अपनी बॉडी लेने के लिए, ठीक है। उसके बाद एम्बुलेंस की व्यवस्था नहीं है, ठीक है। अंदर देखिए तो डेड बॉडी पड़ी हुई है, कोई देखने वाला नहीं है। ट्रीटमेंट क्या चल रहा है पेशेंट के लिए कोई इशू नहीं है, खाली एक बार दिन में बात की तो की नहीं। आधे पेशेंट तो घबरा के मर रहे हैं। एक वीआईपी ट्रीटमेंट अलग चल रहा है, आम लोगों की तो कोई वैल्यू नहीं है देश में, ठीक है ना, उनको तो मर ही जाना चाहिए देखा जाए तो। एक को 9 बजे कॉल किया था 108 को, 108 शाम को 6 बजे अवेलेबल होती है, और 6 बजे अवेलेबल हमारा 55वां नंबर था, यानी 50 एम्बुलेंस आगे खड़ी थी, उसके बाद हमारा नंबर था कि जब उनको लिया जाएगा उसके बाद हमारे पेशेंट को लिया जाएगा। आरएम में बोलता है कि एक भी बेड यहाँ खाली नहीं है 16 सिविल के अंदर, और गवर्नमेंट बोलती है कि बेड खाली है, इतना परसेंटेज खाली, कोई खाली नहीं है। गवर्नमेंट बिल्कुल बना रही है, पूरा हम लोग ने प्राइवेट में तपास किया, कहीं हम लोग को जगह नहीं मिली है। हर जगह कैडिला जाइडस में 300 वेटिंग चल रही है, एक भी कोविड हॉस्पिटल में जगह बेड खाली नहीं है। सिर्फ गवर्नमेंट सिर्फ बनाती है और कुछ नहीं कर रही है। प्रोसिक्यूशन के लिए जो गाइडलाइन होती है कि अगर आप कोविड पॉजिटिव किसी डेड बॉडी को आप जलाते हैं तो उसके लिए सैनिटाइज होना बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हैं पूरे शमशान में कहीं भी सैनिटाइज करने वाला कोई बंदा यहाँ पर खड़ा नहीं है, आप लाइव देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। मैडम कोई पीपी किट नहीं है, देख लीजिए मेरे रिलेटिव खड़े हैं वहाँ पर, कोई पीपी किट ना दिया गया है ना लेके आए हैं, सिर्फ डेड बॉडी को पीपी किट में दिया गया है। आप देख सकते हैं, लाइव देख सकते हैं, उनका फोटोज लाइव देख सकते हैं। As the number of COVID deaths increase in the city, crematorium grounds are working non-stop to burn the dead. COVID-positive family members are having to bring their deceased themselves to cremation grounds. તો એમને કાલ રાતના 2 થી 3 વાગ્યાના ગાળામાં એમને ડેથ થઈ ગઈ હતી, તો પછી સવારે 6 થી 7 વાગ્યાના ગાળામાં અમે 104 ને કે 102 ને અમે કોલ કર્યો, પણ એમનો કાંઈ કોલ વગેરે લાગતો નહોતો। પછી
એમને પછી લગભગ 10 વાગ્યાના ગાળામાં એમનો કોલ લાગ્યો ત્યારે એમને કીધું કે લગભગ તમારે 3 થી 4 કલાક તમારાનું વેઇટિંગ કરવું પડશે, પછી તમારે ત્યાં એમ્બ્યુલન્સ વગેરે આવશે. ત્યાં સુધી કે અમે અહીંયા આગળ લાઇનમાં છીએ. એમ્બ્યુલન્સવાળાનો એવો જવાબ હતો કે અમે 3-4 કલાકથી અમે અહીંયા આગળ લાઇનમાં ઊભા છીએ કે અત્યારે તમારે ત્યાં કેવી રીતના એમ્બ્યુલન્સ આવી શકે. તો અમારી પાસે બીજો કંઈ વિકલ્પ નહોતો એટલે અમારે પછી આમાં પ્રાઇવેટ સાધનમાં લેવો પડ્યો. એટલે પછી આમાં પ્રાઇવેટ સાધનમાં લેતા આવ્યા પછી. અને તમે કહેતા હતા કે આમના ઘરમાં કાકાના ઘરમાંથી બહુ બધા લોકો કોરોના પોઝિટિવ છે અને કોરોનાની દવા લે છે. દવા ચાલુ છે. એમને તો બધાને રિકવરી થઈ ગઈ છે. આમની ઉંમર 85 યર્સની આસપાસ હતી એટલે એમના થોડું વધારે એની અસર હતી. બાકી એમના જે ઘરમાં હતા એમને તો નોર્મલી અત્યારે મટી જ ગયું છે. કોવિડ ટેસ્ટ નેગેટિવ આવ્યો એમનું? ના, એટલે હજી નથી આવ્યો છે. 7 થી 8 દિવસ થયા છે. એટલે બાકી એમને તો રિકવરી આમ ખાય પીવો બધું એમ તો પણ એમને પછી અહીંયા એમનું અંતિમ સંસ્કાર કરવા માટે ભાગદોડ કરવી પડી. તો આવું જ પડે ને. બીજું કોઈ આવા ટાઈમે કોઈ એકબીજાના હાથ અડાડવા તૈયાર નથી એટલે. We're in the Isanpur Shamshan Ghat of Ahmedabad, and this is the 6th crematorium that the print has visited today. And as you can see, right next to me you saw a dead body. Right behind me is a body being cremated. That's a COVID positive body, mind you, which is being burnt on a pyre. According to state guidelines, all COVID positive bodies should be cremated in the CNG run chimneys, which means there's a clear violation of the guidelines. The family did not want this body to be burnt on this pyre. Here are some of the problems that we saw happening in the crematoriums of Ahmedabad. Number 1, journalists are not allowed inside the areas where the registration is happening, so that no information is given to us or to journalists regarding the number of deaths that are happening. Family members and crematorium in charges tell us that they have been asked to write COVID deaths as Bimar, under the category of Bimar. So they're not allowed to specify whether it's a COVID or a non-COVID death. In addition to this, crematorium workers are overworked, working 8 hours right next to hot burning wood. They say there's no relief. There has been no help from the side of the corporation, and the pyres and the dead bodies keep piling up. With Praveen Jain, this is Sonia Agrawal for The Print.